Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog tayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga aldaw ti Huwebes tay amin na sa pada kakailian manibudabo ti ENR Online may danong ka na kayo ti sabali man na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Para di pa nakaidanon, di bumarbara damdamag nga amok nga mga pektar kaya nadapakasiknan tayo amin na sa kapada. Kadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino. Gagayim ken kamsat. Okay, dito insagana mi apo nga damag hindi pagsasaritaan, pagsisinukatan ti kapampanunutan 2023 budget BICAM meeting nakasagana po nga may suwat no bigat so adati bicameral conference committee tapno agtugmo ka po ti akin babakin na kingato nga balay pagpandayan linteg gagayem kay kabsat para itipan nakapabor ti budget ti pagilyante nga Pilipinas iti umay nga tawen 2023 gagayem ken kabsat. Okay, iti sabali nga bangir House panel imbestigaran na po in aid of legislation tinaaramid nga acquisition ti Grab Philippines nga ti move it share mo iti Grab diri agpaspasada nga lugan nga iti bilaeng kongreso multi-billion peso fund transfer paimbestigara po wenno maimbestigaran ejay kamara ken deti dasarte ito apo deti panakauram apo ti 250 nga balay ijay Cebu partikular apo ijay syudad ti Mandaue gagayem ken kakabsat. Okay, so digiti apo ti intay ipangpangruna nga ipadanon kada kayo iti daytoy nga aldaw adapi gayem daytoy anon damag nga dakanon kasla napilin ni Presidente Bongbong Marcos nga agakem nga kas DA Secretary ti Department of Agriculture gagayem ken kabsat amen tayo no naibagan na-float tinagandan detoy ken padaanan nyo apo detoy inuman tayo ken ni Mr. Gary Ronquillo detoy Motorcycle Philippines Ilocos Norte Chapter President kalpasan na pong isuda akreditado da iti biyang ti Land Transportation Office ket ditoy gagayem ken kabsat nga nayuswat apo deti may nga seminar nga deti apo ket mangi para kayam amuan wenno mapaigetan detoy panagirenyo iti lisensya ada kano 5 hours nga driving lesson mo nga agirenyo ti lisensya numalagipyo iti kalabes nang iparwar ti Land Transportation Office apo ti damag nga kayat da nga tilayenan apo digitay fixers ngamin no fixers ka gagayem ano fixer ka kung ako ma-fixer ka mapangkalat umawawat ka digitay agpairenyo nagpaitrabaho gagayem kay kabsat so may saka dideti nga wagas tapdon ti kasta malpase na po ti problema iti fixer iti Land Transportation Office gagayem. Okay, padaanan niyo po makainuman teto ni Mr. Gary Ronquillo dagitoy ken sabsabali pay tampok pa rin may isang oras nga panakailanong ka na kayo di programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay din to kalipatan nga serbisyo kadi di pimusay ngay patpatig yu di biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda para iti di kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kariripat patigapi musay, manipod kababaan ng ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services.
Mabaninda pa yung mapanyawid di minatayo iti sa Bali Alugat. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy iti National Highway Barangay 32 Purocor Bacara Ilocos Norte ken Barangay 3 Abaca Bangi Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di iti kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ka nagtutubo. Dahito titurungim. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado kay pagpilian nga gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Aganda pa ay kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy apo ti programa ti madamdama makainuman teton Mr. Gary Ronquillo. May naiga po ti seminar ng newswat apo ti Land Transportation Office para iti pan nakapaiget apo ti implementasyon deti alagaden para iti panag-renew iti lisensya. Kadagito yung alal daw medyo dapuloy-puloy na. Medyo napalabas tayo na po ti tudtudo gagayim ken kabsat so namagati aglawlaw. Kadatay dito Lawag City nakapudpudot kaslahang sumungad ti Paskwa gagayem ken kakabsat kaslala summer dito apo may sa kadagitay ikante importansya gaputan dito nakaamames kasla impyerno kano apo nga uram nga napasama apo ijay Mandaue City probinsya o Mandaue City ijay Cebu gagayem kayong kakamsat Mandaue City nakasinding lampara ko na kadatay nga Ilocano kingki pagsaingan ti awag tayo ti rumrumwar apo nga nang rugyan ti apoy nga nang puor iti agarop 250 nga pagtaingan
nga daytoy ket kasla rumrumwar nga nairanta daytoy nga uram babaen iti agtagikwa iti may sa abalay iti laeng Kalabes ijay Barangay Luok, Mandawi City. Naigitmet nga naglikudan ti agnagan Reynaldo de Villeres agtagikwa iti balay nga nangrugyan ti uram nga inrantana tinasao pasamak gaputa natulid na apo nasagi na DJ lampara bayat nga maturog iti mismo nga silid na agarop alas 11:45 iti rabi. Kunana nga nagawid niya nakainom, yan yung masama lasing gagiyem kayong kamsat iti pagtengan na ket ditoy nga nalipatan na nga pinaptay pinuyutan diti lampara agingga nga ditoy ket nakaturog. Inayon na nga nakariing laingen idi makita na nga dakkelen ti apoy iti mismo nga kwarto na agingga nga timmapwak detoy iti mismo nga tawa ket ditoy pay apo nga adda iti nauram nga parte di takyag na. Naamuan niya awan ti kuryente ni pagtaingan ni De Villeres kaya nagusosar laing dito iti lampara wenno kinki nga dito ket agsirserbi nga silaw na itinabii iti uneg tinasao nga balaya. Iti met nagbali na po nga panagistorya digiti karuban na kadagiti otoridad nang rugi iti apoy iti maikadwa nga kadsaaran ti balay ni De Villeres. Segon kani Senior Fire Officer 1 Danny Zamuras, investigador iti Mandawi City Fire Department, na sebsebanda ti apoy agarop alas 2:38 iti parbangon kani mabot iti 1.2 million pesos ti balor dagiti dimmapo nga banbanag gagiyem keng kamsat. Idimet record ti Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office umabot po ti inemagasot ket may nga pamilya ti wenno kay batugan ti 2,000 siya mapulo ket may nga individual ti napanpay laeng temporaryo nagnaed iti Luok Gym ken kastameten iti City Central School. Impasigurado ti Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga digitoy nga biktima ti uram ket maipatakderanda iti pagtenganda no malpas ti maaramid nga revalidation. Ayun So deti apo agan annad tayo palagip tayo deto especially Christmas digitoy pay ano na ba yon Octopus Connection nga kung kunada apo iti biang diti Christmas lights, Christmas decors nagigim kamsat liklikan nyo di jay. Adun apo nga adun nga pagtaengan, adun nga pasamak iti uram tinapasamak gapo iti makungkuna nga Octopus Connection diti agsasanga nga panagi series panagi saksak kadigitay Christmas lights, Christmas decorations gigiyem ken kamsata liklikan tay kano digiti apo gaputa dagitoy ket makaipaaya wenno mabalin nga panggapuan iti uram gagiyem ken kamsat So agan annad aglalo tatta tay kunakon nga na magan apo ti aglawlaw na magan digiti bambanag nga mabalin nga alisto nga mauram. Ayun Agyaman tayo apo iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A Kabungaan North Labag City. Babaeng ni Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili nga Marcos. Thank you very much kani Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iri San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Ma'am Lydia Raquel kani Gigi Raquel Turner manibo na po iti Maui, Hawaii. Thank you very much kani Ma'am Erlinda Ferminhood Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you, Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara. Happy Fiesta, Ma'am Elis, iti Bacara, Ilocos Norte. Kanda kay amin na po taga Bacara. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camilo's Dilelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Kastapay nga agyaman tayo ken ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap manibada po di Iba Beach, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok?
dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexunto Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexunto iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Prexunto Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexunto Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexunto Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexunto Beach Resort. Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangiteb iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common no kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti protection daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay ear muff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig tilapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan mabalin nga punasan tayo ti labakara walya panyo wenno na anyaman nga dalos alupot ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga ramiden na ket ramiden na daytoy ken may
kolektar di dayto ket saan nyo kuma ibaybayag no itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibelen daytoy lapayag tayo. Okay, tuloy. 20 mga minutos kalpasante, oras tayo nga alas 12. Iti dito nga tinga ti aldaw ti Huwebes, gagiyim kamsat 24, ti mabilang iti bulan ti bulan iti Nobyembre. Okay, happy watching kani Lily Corpus dito Vancouver, Canada. Agagayim keng kamsat. Hello. Na lamiis kano iti Canada agis isno gagayim keng kamsat. Okay? Okay. Dito Department of Agriculture no malagipyo idagtugaw ni Presidente Bongbong Marcos isuna apo ti nag-take over kas DA Secretary Kalpasan nga adu digitay rumrumwar idi apo nga anomalya agagayim keng kamsat nga dito ket pakadidigraan na dagiti mannalon, especially apo iti maibagbagang panaka iserserek illegal dagiti agricultural products dito paghilyan tay nga Pilipinas kakabsat ken gigiyem dinigdigan deta nga mga dikar mga ngibaba apo kaditi mannalon digiti nangingina nga agricultural inputs gigiyem kabsat nga kasti abono, insektisidyo ken pestisidyo. So nga ni Presidente iso ti nagtugaw nga sekretaryo apo ti Department of Agriculture. Minupay kasta kadagito agundaway ada kanuna po ti kung konsiderar ti Presidente nga agbalin nga sekretaryo ti Department of Agriculture. Kinunan Executive Secretary Lucas Bersamin kagiddan ti deliberasyon ti Commission and Appointment Panel nga inpeteng na nga suportado ti panawagan ti biyang ti Presidente nga makaipatugaw iti permanente nga DA Secretary. Aglalalo iti panawen po nga alisto iti panagnato digiti kang runaan nga magatgatang gagayem ken kaamsat. Okay, adu digitay mangi konsiderar wenno may kung konsiderar nga tao ti Presidente para iti permanente wenno regular basis nga panaka daulo daulo apo ti Department of Agriculture nupay nakasaganan nga ianunsyo na ti desisyon na gagayem kamsat ilalog pa ti Executive Secretary nga ti DA nga ti DA ket imatmatunan ni Marcos iti agdama ken ada digitay undersecretary nga digitoy ket subsuporta apo kadagiti aldaw nga role ni Presidente kas DA Secretary. Nabiyag meten manen ti panawagan ti kadwan nga mangipan ni Marcos iti full-time DA Chief kalpasan nga imalisto apo ti panagnato ti inflation iti ket imabot iti 7.7%. Kaalistuan apo manipud pay wenno kangangatuan nga nag ti inflation gagiyem ken kabsat sipud pay iditawen 2008 apo gagiyem ken kabsat. Okay, so sublian tayo apo deti panagpili iti mangidaulo iti Department of Agriculture. Kas ko nakitayen nabungon gagiyem ken kabsat ti kontrobersya aligasyon ti Department of Agriculture iti napalabas nga administrasyon kang runaan na apo iti panaka iserek smuggled agricultural products apo to include bagas, bawang, mais ken sabsabalipay pati vegetables, sibuyas gagayem may isa kadigitay rumrumwar nga ayan ti uno paggapgapuan digitoy apo especially digitoy vegetables kasla ko mga digitoy bagyo vegetables is China. No malagipyo adda idi tinagbalin nga panawagan ti gobyerno
nga saan tayo nga patronisaren, saan tayo nga gatangen, dagitay produkto nga makita tayo nga smuggled. Bueno, digitoy ket digitoy pagilasinan, adayo nga mas nalalalapsat, daddadakkel digitoy ngem digitoy produkto tayo, especially digitoy agabot ti bagyo carrots kuma ken sabsabali pay gagiyem ken kabsat kunada no patatas no carrots apo ti pagilasinan segon ka digitoy eksperto dagitay aggapo iji abroad na smuggled ditoy pagilantay nga Pilipinas nadadalos saan niya kasla kadagitay aggapoy je bagyo nga makitam nga dapela tapok-tapok na medyo dapela daga-daga gagayem dejay and no makita yo ko na digitay taga agriculture office di gagayem ken kakabsat nga digitay nasao nga produkto agricultural products ket aggapo kadigitay karton nya daan iti Chinese characters ada surat na nga Chinese kakabsat ken gagiyem sigurado nga data ket imported nga illegal ti pannaka isirrek na gagiyem ken kakabsat. Okay, so ti dawdawat tayo ita ti biyang ti digidya po nga pasama ka iti biyang ti agriculture kadagiti napalpalabas nga panawen na diharan wenno na dehado digitay local farmers gagiyem ken kakabsat nya talaga nga madehadon digiti ways nga madehado tayo simrek digijay imbes nga ti consumption ti Pilipino digiti local products ti usaren digiti Filipino digiti produkto tayo mismo agserbi kada tayo gagiyim ken kabsat mailako para kada tayo saan na po simrek digito nga imported illegal pa kakabsat ken gagiyim ket DJ po agislo ti marketing dito agricultural products tayo at adadda nga mapatronisar dagiti imported at maidusnguda ka dagiti merkado amuyo mas na pimpintas lang aruden ti kalidad dagiti aggapo ije abroad mas nalaklakapay ti punan dagapo ta mas nabababa po ti inputs da iti biyang ti panagtalon irigasyon lang ngayon na ket libre tsaka mo dito pagilyantay nga Pilipinas dito ti jak maawatan ti irigasyon at da idin executive order ni dati nga presidente Rodrigo Duterte nga libren apo ti usar ti danom manipod ti National Irrigation Administration ngem no makasaritam digiti pada nga mannalon nga digitoy ket daan iti dumanon nga irigasyon agbaybayad da pay lati nangina jakam mo no gapgapuan na ti no kasano apo di nga linteg gagiyim kay kabsat ngem paulog ni presidente Rodrigo Duterte nga maipaayan nga libre ti serbisyo ti danom manipod apo ti irigasyon nangina ko na digiti agtaltalon nangina ti baybayadan da degdegan ti nakangingina nga bayad ti abono bayad digiti pestisidyo insektisidyo petroleum products gigiyim kay kabsat to include pasweldo kaditi pagtrabahuem ije pagtatalunan idi na udi apo nakainumante ti maysa nga konsehal dita Santa Praxedes Cagayan chairman ti Committee on Agriculture iti Sangguniang Bayan ti Santa Praxedes ni Honorable Hil Buenavista amuyo no ana ti nadiskubre tayo kaditi nga inumante ken kuana adu nga mannalon ije Cagayan tinangiritiran sublin kadagiti taltalunen da kadagiti landlords da dinagtagikwa kadagiti daga gagayem kay kabsat apay saan da nga maparwar apo ni konsehal ni Buenavista adamit dagak kunana nga patpatalong ko subsuportarak digiti katalunak pautanga kidat abuno kwarta gagayem kay kakabsat ngem kunana marigatan da nga mangbayad jay inutang da nga paggapunan iti panagtalon dandanipay di da makaabang at dapay talaga nga saan na makaabang yan yung kasya apo iti karisguna apo ti panagtalon gagiyem kay kabsat so digdigan apo digitay smuggled agricultural products di ba adda aligasyon ni ding adda ti Kuntsaba tinagbaetan apo ti Bureau of Customs
ken kastamet den digitay agriculture officers gigiyem kamsat under William Dar, the former DA secretary. Nga digito iti na float before apo ti panagtugaw ti Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kakabsat ken gigiyem. So dapat ti maipatugaw nga DA secretary yung anes diti awan ti anomalyang aramidin na aglalalo diti panangaramid na iti anomalya isu ti mga take wenno mangibaba po kadagitay pada nga mannalon agasem no agpayso digiti nga aligasyon at dati Konchaba ti DA ken kastamet ten BOC, the Bureau of Customs nga isuda apo iti mangkitkita mangkongkontrol kadagiti imported nga maiserserek gagayem kamsat agpayso nga collecting arm ti gobyerno ti biang ti Bureau of Customs in terms of goods agapo outside ti pagilyante nga Pilipinas ngem saan namet nga rod nga kayat nga sa wen nga gudlat ta aminen gaputa pumastrek tayo no nga rod ipatayen digiti mannalon nga kasla kadati mapasama tinaka dakdakes ditoy gagayem ken kabsat na illegal lang nga rod ti panakaisirek na isupay ti mang patay kadagitay local products tayo kakabsat ken gagayem. So nga kitain tayo, siputan tayo, sinno ti patugaw ni Presidente Bongbong Marcos nga bang sukat ken kuana kas DA Secretary gagayem kay kabsat sabagay adati CA adati Commission on Appointments nga mang screen no kas pagarigan angem alangan met apo nga no handa nga palusuten hanto pay nga nakaaramid nga ta iti basol wenno anyaman napakadiharan ti biang ti pagtatalunan wenno digiti mismo nga mannalon gagayem kay kabsat DJ apo susiputan tayo sinno nga talaga ti mapilpili wenno kasla pilyen ni Presidente Marcos nga agbalin nga Agriculture Secretary gagayem kay kabsat amuyo ti bennek ti agrikultura kun ada naudi tayo naudi tayo ni pagilya na Pilipinas ni kumpara tayo apo kadagitay karuba tayo nasyon especially ti Asia kakabsat ken gigayem di na irigasyon laengen libre kadakwadan di other countries ay Asian countries idinto nga datayo kakaasi ni mannalon nya agbaybayad kakaasi nga umut-utang ti abuno gumatang ti abuno pesticidio insektisidyo nangina apo ti petroleum products ta nukit kita kadagito ket almost baka 50-50 or 70% nga trabaho ti pagtatalunan makinerya at mga trabaho 30% laeng na po para kanya nga ti biang ti tao nga agtrabaho ken adda pay digite kuan adda pay digite rumrumare na po iti panagadal nga digitay mannalon especially anak ti mannalon sanda kayaten ti agtalon isu nga nimet agriculture ti aramidan na mechanize na apo ni pagtatalunan agi drop agi paay ka digitay makinarya traktura transplanter ano tawag doon sa reaper kadadami namin gagayim kay kabsat awan pa ti makitkita mga minen nya agmurmuriski maki awan pa makita mga agar-arado na kakabsat kay gagayim basta itudom digit kinileng di talon mo mapantrakturen ni operatoren agkwenta kay ton numano nga metro kwadrado tila makikita nga pakaususaran ti animal tatan wenno taraken especially baka kenwang digiti aggurit nya ngem digiti daduma adapay makina na po kita inyo digiti nagduduma nga nasyon makina na po ti ora pangurit ko na dijay wenno pang ano da kadijay pagmulaan da gagayem keng kaabsat okay so siputan tayo sino nga tanga talaga ti sumaruno nga DA Secretary dapat diti taong adda affection na adda panangipateg na abo ti biang ti pagtatalunan kang runaan na kadagiti mannalon okay thank you very much si TMT Construction Company nga masarakan ti barangay 48A Kabungaan North Lawag City babayan kini Honorable Telwin Tapawan kami nga po ti Kasangguniang Bayan ti Eli ti Marcos thank you very much Ma'am Erlinda Ferminhood barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte Mr. Loreto Tamayo Waipahu Hawaii Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii kaya nakasamit ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte ni Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street Lawag City no Damari Creek nayo apo agpakonsultor kayo kaya ni Dr. Alan Thailand
Thank you very much Mr. Joe Agtarap and Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Henry Afaga, Manipud, Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Mrs. Lydia Raquel and Gigi Raquel Turner iti Maui, Hawaii. Kastapay ken ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti deti nga paragtutudo agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan manipud iti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo dito may iwasan talaga. Awara na niyo may lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ka di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung ikiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan ka digiti saksakit nga dengue. At dami digiti makagkagatilan mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada hanggang gurigor, hanggang nga makarik nga timadi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Kaya't kuman nga yibkas iti gablaaw ko kada kayo amin nga kailiyak iti ilimi abakara Ilocos Norte iti panangrambak tayo iti panagfiesta tayo itangatawen. Happy Bakbakara Festival to all. Sapay kuma taday toy nga pasken ket nakabirbirtod ket ikan na tayo pay iti adupay nga grasya ni Apo Diyos Armarswa. Regards to all, agbiag bakara. Kaya't kuman nga yibkas iti gablaaw ko kada. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna, no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok, polusyon, dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan tayo nga hanlay nga COVID, no di ket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo ti nadalus nga danong may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun. Okay, tuloy-tuloy. Opera pulo ket piton nga minuto sa puti na palabas kalpasante oras tayo nga alas 12. Tuloy tindi pa nagdadanggay. Iri deto nga aldaw di programa tayo damdamag ni Berto. Okay, nabara po ti panang diskutir ti House Committee on Metro Manila Development. Babayan ti panang idaulo ni Representative Rolando Valeriano ti diputado apo manipud ti 2nd District ti Manila. Ti issue pakasignan ti acquisition ti Move It Share ti Grab Philippines gigiyem kamsat nakaawat ngamin ti panel iti surat
manipod iti maysa nga lawyer for commuter manipod iti lawyers for commuter safety and protection nga deti ket ti Digital Pinoy mainay di Transport Network Vehicles Service wenno TNVS ken motorcycle taxi operations. Sigon kani Representative Valeriano, tinasao nga surat ket nailanad ditoy nga masapol nga ikan importansya ken ilisi ti Department of Transportation Technical Working Group motorcycle taxi pilot study guidelines masapol nga maipaay di maadal. Sigon kani Marikina Representative Estela Los Kimbo, diti agdama ti Grab ket addaanda iti unresolved complaints gapu iti overcharging of fares ken kastameten short charging of compensation. Iribiyang met ti Grab Public Affairs Manager Abogada Nika Osaka, impasigurado na nga tinasao nga issue wenno mapagsasiritaan ken business decision ket saan nga black door entrance ti motorcycle taxi pilot study guidelines. Tinasao nga panagdingeg gagiyem kakabsat ket sa kang kanunungan ti panel wenno adda ti panel nga mangkang kanunong iti motion ni Representative Jewel Chua, 3rd District Manila nga may suwat ti motu proprio inquiry in aid of legislation iti nasaong nga issue gagayem kay kamsat. Medyo mainit po na bara digiti ti Grab gagayem kay nga kamsat. May nagi dito guti-guten ni Marikina City Representative Estela Kimbo, ti Philippine Competition Commission PCC gagayem kamsat para iti panang bantay da iti Grab Philippines kalpasan nga dati iti Move It ang maysa nga MC taxi service tapno masiguro nga awan ti mapasamak nga panakaingato ti singir ti pasahe gagiyem kay kamsat. Sigon ti deputada nga ni Kimbo, idineswat niya public hearing ti House Committee on Metro Manila Development seknanti panangala iti Grab iti Mobit kinuna ni Kimbo nga adda ti maala nga Grab idi pay tawen na 2018 ngem nagresulta dito iti panagnato ti pasahe ken saan narumbeng nga maulit detoy. Amo yun no daduma ngamin gagayem kabsat Grab, di ba, tawagam lang o may nakaalainen sa pilitan hamo kayat ti mapanjirwar nga agsada ka dito taxi kayat mo from the door manipod di ruangan di balay mo aglugang kan gagayem keng kabsat ipan na kan iji papanam. So DJ dakkel nga maka iji Manila dito gagayem keng kabsat iji Manila pero even dito adamit dito kakasjayan nga ma-arkila gagayem kabsat so ti kayat da nga sawin dito maalagaan na maikanda po ti umiso nga guidelines tapnon ti kasta maproteheran ti publiko nga agus usar ti Grab wenno mangus usar ti Grab para iti transportasyon gagayem ken kaabsat deta ti kalikagom. So ijay lower house adda yuswat da po nga inquiry or investigation in aid of legislation maipanggep kadigitoy nga dumandanon karakwada nga reklamo apo manipod kadigitay commuters wenno agluglugan kadigitoy nga Grab gagayem ken kabsat. Pagka Grab kasi tawag lang umayen, umay nakaalan, umay nga mismo ta sangot ta gate mon, sangot ta balay mon aglugang kan ibagamit ta papanamon, itulnog na kan gagayem ken kamsat So saan lang ko mga ijay hanlang ti Grab apo even di kitay passenger vehicles to include tricycles ti maikan apo iti umiso nga atensyon tapnon awan digiti overcharging kada sabsabali pay panagpili ti pasahero ken adu apo nga adu digiti maibagbaga nga saan da nga sursuruten wenno panagbalusingsing especially apo iti biyang ti karbingan digitay pasaheros. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay din dito kalipatan nga serbisyo kadi di pimusay ngay patpatig yu di biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida.
Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kariripat patigapi musay, manipod kababaan hingga na ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadagiti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dagiti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid digiti minatay iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy iti National Highway Barangay 32 Curopor Bacara Ilocos Norte ken Barangay 3 Abaca Bangi Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley. Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan. Ngarud ka kailian padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginugding ken nagtutubo. Dayto ti turungem Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu kay pagpilyan nga gowns sa babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan dapay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy. Ti inte pa nagpipindadama gidi deto ing aldaw gagayim kapsat less than a month or when less than a month 24 itan more than a month gagayim kapsat or eksakto nga maka bulan Christmasen gagayim kasi 24 tata 25 yung Christmas day gagayim kay kapsat ana digiti ano pagka Christmas siyempre Christmas party Noche Buena Medianoche gagayim kapsat digiti ano tayo adain parwara po ti biang ti Department of Trade and Industry nga panagnato apo ti presyo digiti Noche Buena products kakabsat keng gagayim
umabot po ti 27 from 10% to 27% na tinagnatwa na po di iti Noche Buena items magagiyem kamsat para iti dito nga tawen kumpara iti napan nga tawen ha. Awan samit ti saan nga ngim matuket ha. No ikumperam iti napan nga tawen naging gana ita ha. Gagiyem kamsat. Base apo tin parwar nga price guide ti Department of Trade and Industry idikalman aldaw ti Miyerkules para kaditi gatgatang ti ken retailer ti panaggatang ti Noche Buena products nga kasti ham, fruit cocktail, queso de bula, pasta, spaghetti, elbow macaroni, salad macaroni, spaghetti sauce, tomato sauce, all-purpose cream. Di 20 ket 220 ket talo nga variant di produkto ken price guide sa nga gasot siya mapulot ket 5 ti nakita nga nagngato nga ti presyo na. So from 223 products gigiyem kamsat nagdudu mga produkto 195 kada gito nga 220 ket talo ti naingato ti presyo na gigiyem kay kamsat dua di gito nakapos iti bawas presyo wenno pa nagbaba idinto nga tina bati nga 8 ket saan nya nagbaliw adamet sa nga 10 ket 8 nagdudu mga produkto tinailista iti listaan okay dua ka digitoy nabati apo nga 8 nga produkto ti nagibaba ti presyo na DJ 8 saan niya nagbali sa nga 10 ket 8 nga klase ti produkto digitay adda iti baro nga listaan ti 195 nga nagpost iti panagnato gagiyem kamsata 94 nga item tingin mato apo ti 10% 50 ket mesa dagitay produkto nga ngimmato iti 6% aging gana ti 10%. Idinto nga di remaining 50 nga 50 nga produkto nagngato dapo ti 1% up to 5% gagayem kay kamsat. So di apo ti estado dagitay Noche Buena products. Alam niyo kung minsan na Noche Buena ito ti makitam ti panaka diskriminasyon na syempre kada tayo nga napobre makagatang ka nga ro imbes nga makaroni aket di mo parpartsendeta manok tayo isuntot pagsasangwan tayo Noche Buena isuntot ti tayo mga ganon sabagay mas masarap pa pero kitain tayo apo yung mga tao nga babak na nga suda digiti maadaan ham, queso de bola, digitay makan naglangoy iti mantika gagiyem kamsat mga ganon apo agim kadagituyen talaga nga inkapilitanen kakabsat king gagiyem uray no makitam nga marigatan talaga nga ikarigatan na gaputa digite aglalo digite adda anak na apo syempre digite ket isudot pa kasya so nga ni ama ken ni ina ikarigatan na apo nga adda may pasango na para iti Noche Buena oray no agrigrigat ti biag so nga adda pa digite Christmas time holiday season nya digite mapasamak nga shoplifting panagtakaw, panagsibtot, packet, pickpocket, kakabsat keng gigim, abay, numatili di tao, adalang kumangamin, naaramid ko ti kastoy, apo, kayat kula kumamit nga naragsak ti pamilyak para iti masuga da Paskwa, para iti Noche Buena, may mga ganon, yun na duma, para kanya kasladyak mamati, talaga di nga aramid na. Ken nataon nya kas apo ti sitwasyon at dagundaway digiti kakastoy gapo iti kabisi digiti paggatangan kaadu ti agdudupudop nga tao. So nga adda digiti advice nga di ba naggata nga po saan ka nga mapan ka diti kangitingitan wenno kaadu ti tattao masapul nga no adday gatang mo gumatang kan iti nasapsapa ka diti kayat mo nga gatangen tadigijay adu digiti possible nga mapasamak switching parang gundaway pickpocket shoplifting kada amin namin so nga dapat apo nga ikantay met importansya hantay nga mapan kada gitay kaadu ti tao kada gitay nagduduma nga paggatangan so sumatotal manipod sa nga pulo aging ganat 20 ket 7% tinagduduma nga Noche Buena products para iti deto nga tawen kumpera itay napan atawen.
Okay, awanin na po tinabati pa yung oras ito dito yung Aldao para iti programa ito damdamag ni Berto. Dito yan iti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Kinadwa iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malem ti Huwebes tayo amin na sapada. Agyaman kam, tingkay panagdingig, ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Kinintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti entity Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukog, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno no saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda, iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo, digitay kanayon nga bilin, kitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo, iti agmalem. Tapno agtalineed, nga nadalos, tibibig tayo, ket maliklikan tayo, ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, hindi ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugot tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ken panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Kaya't kumaan nga yibkas iti gablaaw ko kada kayo amin nga kailiyak, iti ilimi abakara Ilocos Norte, iti panangrambak tayo, iti panagfiesta tayo itangatawen. Happy Bakbakara Festival to all. Sapay kuma tadaytoy nga pasken ket nakabirbirtod, ket ikan na tayo pay iti adupay nga grasya ni Apo Diyos Armarswa. Regards to all, Agbiag Bakara. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang da isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.
Kablawan da kayo papagayam, iti may kadwa gundaway, iti programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Awisan da kayo ang kadanggay mi para iti lasod ti may nga oras, para iti panakaibasa ti sabali manen nga surat, nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat. Ngayon kasangwanan niyan tayo rugi nga ibasa dito nga surat, agyaman tayo kariti sumaganad. Pagyamanan tayo ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti sa Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much iti TMT Construction Company. Agyaman tayo pa ni Mrs. Lydia Raquel, ni Gigi Raquel Turner, manipo di jay Maui, Hawaii. Thank you very much ni Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Agyaman tayo kada Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Kastabay di ba nagyaman tayo ken Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, ni Mr. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Kastapay nga agyaman tayo kadi iti iso amin nga sumup-suporta kaya nagbuybuya iti programa. Padaanan nyo tinte panangirugi nga panangibasa iti daytoy surat nga naipatulod iti programa tayo tinapalabas. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung kasi sarap. Marami nang makasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Idideti nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakit a dingge. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti na kapsuti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyo, may lamok ka, dalatag ka. So, importante, kung natin yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no?
90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumiksa lang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. At dami dito makagkagatilan mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, nagurigor, ang damit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Tumulong para hindi pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kada kiti kaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na hala nga may nga biag it can save up to 4 lives. Imagine there are also personal benefits ngano agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta adda way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Papagayam ngintay rugyan niya ibasa diti surat nga nakay palaunan ti pakasaritan ti biag kinayat ti maysa pagayam nga kayat na ti paawagan iti tangatang iti nagan a Ramon. Naisagudi ti surat ni pagayam tayo Ramon ti napalabas ko Manong Robert. Muna ti amin kablawan ka itinagasat nga oras mo. At tuya kita iti deti na daeg na dayaw a programa. Tapno ipaset kumanmet. Tinaliday na sa nga napalabas. Idibiyag ko pagayam ko. Idiyag damakit. Kasla al-alya wino aniniwan. Nga sumursurot latta kanyak. Ken kasla jak maliklikan. Nga dilagipen, tinaunday nga panawen, nga panagrigat ko, gapu iti pasama kiti biyag ko, Manong Robert. Kablawak met diri so amin, nga dumdumngeg iti deto nga programa. Ket sapay tamataginayon, nga kamang, dagiti addaan tinapait na palabas. Tabarbaring itispan na kay patangatang digito yung pakasaritaan ti biag.
mapidot ni adal ken kastamiten nga makirasan daginsen iti kaungan Manong Robert. Sublianan ta pagayam ko, idi agtawen akpaylaeng iti 8. Grade 2 ak iti elementarya. Idita, salukuban na kami, ti manto ni Lubong. Daytoy ket gapo iti pupusay ti amak, gapo iti desgrasya. Wen Manong Robert, na desgrasya ti amak, bayat nga bumalasyo iti kalsada, nga mapan iti sentro ti ilimi tapno gumatang kadagiti kasapulan iti pagtatalunan. Nanumo nga biyag ti adda kada kami gaputa mannalon ti amak. Irinto nga agtagtagibalay laeng ti inak. Nupay nanumukin narigat mariknak nupay ubingak pay laeng idi. Nga addaan kami ti naragsak ka pamilya. Makitak ti panagpimpin nateg ti amaken ti inak. Kastamit ten ti panangipatpatig da kanya. Ngem gapu iti day di apasamak nga ipapatay ni tatang. Nagmanto ti Lubong. Bimakner digiti mata. Gapu iti panagarubos digiti lulwa. Agasem ka di kabsat. 8 atawen ko pay laeng iti Lubong. Ngem maulila ako ni ti ama. Agarup siyam atawin pay laeng kalpasan ti panagkalaysa ti ama ken inak. Nge magsinadan gapuken patay. Kasladyak mailadawan idi ti ladingit nga umukukuok iti kaungan ti riknak pakairamanan ni nanang Manong Robert. Nupay nanumo, napnuan kay papanan, tipan na kaidulin ti bangkay tinakakaasing amak. Ngamin Manong Robert, nagarubos ti luwa ni nanang, aglalo idi, malukatan ti lungon, idi mismo nga simbahan. Uray siyak, kaslakayat ko ti agikis. Panay ti panang lidlid ko kadagiti matak, ket tunggal lidlid. Sumuyot ti luwa, manipod karakwada. Dagiti tao nga may matindari di panaka, itabon ti bangkay di tatang. May maysa dagiti mangmangeg wenno, kasla may palpalapayag kanyak. Kaasipay ni Ramon, ubing pay nga maulilan ti ama. Kasanong tulayngin ti biyag day ti inana nga inimenda. Saan damit nga rod nga babak na? Sigurado lakit ti nga agtuok ni Imelda amang ibaklay ti responsibilidad ti ama ken ina para ken ni Ramon. Dagiti mangmangeg wenno maitan tanamitim babaen kadagiti imay nga tendar iripan na kaitabon ni tatang Manong Robert. Awanin ni tatang, naliday ti naglawlaw. Wen, kasla di makailiwliwag ti inak. Adda di gundaway nga no makapuot akiti parbangon nakatugaw ni nanang. Iriiking ti kama, liklikod anak. Bumangon ak tumet ket, apay nga siririing kayo manen. Anya ayat ti mapaspasamak kada kayo nang. Saludsud ko, dita nga babaen ti anaraar, ti saanunay naranya gasilaw, yangad ti inak ti rupa na. Kageddan to ni ti panangamoy na iti buok na. Ti dakulap nga nangamoy iti buok, aglanding kadagiti mata na.
Ket punasin na di kiti Umar Arubo sa luwa. Malagip ko maninit na atang mo anak ko. Kaili ko ti amam. Kaasi ka pa'y nga dumakkel nga awanan ti ama. Kaasi ka pa'y Ramon. Di ta kabsat nga danggay kam to nga gina. Nga agluwawin o agsangit. Nga uray, parbangon pa'y laing. Wenno nasapa pa'y nga agsapa. Anyakit di nga minen nga gasat. Apay nga da kami pa'y tinakaipabaklayan ti kastoy gasat. Apay nga siyak pa'y tinasapa nga maulila. Manong Robert. Naganon ti bubulan, dedi naulpit nga aldaw, nga ipapatay ni tata. Mamati ka man wenno saan. Kaslaawan ti maaramid, nga panang lagip, edim ipusay ni tata. Nga maadudig iti, naimbalitukan ti panagpuspuso na akaruba, nga isuday ti numay nang ipaay kadag iti arayat, adda nang ipaay iti manok, adda nang ipaay iti bagas. Adda pa'y nang ipaay kariti diket niyog ken sabsabalipay. Ngamingked ding ni nanang nga lotwen tay laingin ti makunkunangan ninyo kan. Dagiti indo na riwen no, inyarayat yu ket isudan ti pagsasangan. Tama pa hangkam to'y di kampusan to ta, balunam mi ti asawa kapimusa. Agyaman kada kayo. Agyaman kada kayo na ayat akaruba. Na ayat kakabagyan. Pagyamanan kayo amin. Data ti balikas ni nanang. Kasla maibuyog di tao nga imay, ket ditoy nga nagbuluntaryuda nga mangluto ka di imay da inyaraya. Bay ami meldata da kamin ti agluto. Amumi nga di ka pa'y nakailiwliwag so nga saan nyo nalawag ti panunot mo. Gimpare ti pan nakaidawdawat ti talinaay nga inana, iti asawa mapimusay. Aramiden te di kiti gamma, aramiden te di kiti pamati nga patsyen tayo ang makatulong. Tapno dardaras nga makasaklang ti kararwana, iti pagarian ti Diyos. Agyamanak, kunan ni nanang, kagiddan manen ti panagarubos di kiti luana, Manong Robert. Nalpas ti pan nakaluto ti diket nga nagbalin na niniyugan nga kunatayo. Nayatang detoy iti sakaanan ti dusir wenno altar. Kalpasan deta nagpakada ni nanang kadagiti sangaili. Yanos yung mampela nga ruda bantayan ti atang tayo ta. Mapang kami ken ni Ramon iti tanem ti amana. Mapamimit balunan. Kaskunayo digiti nga wagas ti maramid tapnon ti kasta. May karkararag ti kararwan ni ti asawa kapimusay. O sige, mapang kayo. Mapamumanalaen di jay lugan mo piding ta, ilugan mo da, email da ken ni Ramon ta mapanday jay sementeryo. Balikas ti maysa. Nagdardaras met ti agnagan piding nga napannangala iti lugan na. Maysa daytoy nga kurong-kurong wenno motor nga dan iti sidecar nga awan linong na. Aglugan kayo ni Melda, Ramon ta. Ipang kayo jay sementeryo ta, balunan nyo ti tanim ti asawa. Naglugan kami. Bayat nga panpanurnuren mi ti kalsada nga agturong iti sementeryo. Ditoy nga nakaarakop ni nanang kanyak.
Di napupuutan, adda kami ni tiruangan, ti sementeryo Manong Robert. Edi sa kaanan ti tanem. Endiso ni nanang ti pinggan nga nakailaunan wenno nakaikargaan ti ninyugan. Adamit basi, ada arak, ada buwa, ada pa'y gawin. Kas ka daw yan ti panagatang, Manong Robert. Kalpasan ti panakaidiso di nga bambanag kas mayatang. Sinendyan ni nanang ti dua kandila. Bayat ti panang sinsindina sipsiputak dagiti matana. Dagiti matana nga madigos manen ka dagiti lula. Maibaet-baet ni Saibek adda ni balikas nga nagaon ka dagiti bibig na. Adda kami ita ditoy. Adda kami ita ditoy tapos sarungkaran da ka pare ti bubulan mo. Makabulan en lakay nga awang kay ti sidong mi ti anak mo ani Ramon. Ikarkararagan na kami. Idaw-dawatan na kam kumay ti Diyos Apo iti salaknib ken pwersami. Idaw-dawatan na kiti Diyos Apo ti pwersak tapnon ti kasta maannong ko ti pinanawam nga annong. Wenno trabahong ti kas ama ni Ramon. Idaw-dawatan na kami. Sapay kumata mapangkamit yan itinatalingin niya na panaginaan. Dagita di tinaaso tabalikas ni nanang. Nga ditoy nga maibait iti sa idbek ken panagluluana. Idinto nga siya kas laawan ti sumngaw nga balikas manipod kanya. Maibuyog ak unay ti nakakaasi nga langan ni nanang. Bayat ti kaadami ti sakaanan ti tanem. Ti pimusay nga amak kabsat. Kasangwanan niya ituloy tayo, ngay basa deti surat ni Ramon. Pagyawanan tayo, digiti viewers tayo, ni Ma'am Elis Tamayo, dita Bakara, ni Jocelyn Dilunay, di Metro Manila, ni Irene Corpus, dita Bakara, Ilocos Norte, ni Dorothea de la Cruz, di Pananyake, ni Lily Corpus, di Vancouver, Canada. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babaen kini Honorable Telvin Tapawan, kaming ti Konseho, ti Ili ti Marcos. Thank you very much kini Ma'am Erlinda Ferminhu, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much, Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you kini Mrs. Lydia Raquel, kini Gigi Raquel Turner, Manipur, iti Maui, Hawaii. Thank you kini Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti Barangay Window Number 121 Z Flores Street, iti Ciudad Tilawag. No, adda iti marikriknayo, kahit yung ikonsultar, mapanlaeng ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Z Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Henry Afaga, Manipur, Pennsylvania, Estados Unidos. Kay ni Mr. Joe Agtarap, kay Mrs. Millie Espiritu Agtarap, Iba Beach, Hawaii. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay din to kalipatan nga serbisyo kadi pimusay ngay patpatigyo di biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti mitatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi patpatiga pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti din to kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services.
Mabaninda pa yung mapanyawid di minatayo iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy iti National Highway Barangay 32 Kurokor Bacara Ilocos Norte ken Barangay 3 Abaca Bangi Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod. Asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito igit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu kay pagpilyan nga gowns sa babae kas kameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Naglabas di kiti aldaw, Manong Robert, nga kanayon nga salsalukuban na kami ni Liday. Saan langin na ni Liday? Ti karangit mi karigidi agundaway. No diket payen ti rigat ti biag. Wen kabsat. Awan ti urnong ti ama kininak gapoy ti rigat. Ngayon da pinasa. Kendi, nagasgastos iti pan nakaimansayag ingana nga naitabon ni tatang. Naibus ti sang kabasit nga urnong da.
Dito'y nga mariknan ti inak, ti rindir, panaka agutar ti bagina. Ngamin kabsat ket agawat pa yan iti labada, wenno labaan na. Nukas ta nga sa anak nga mapan iti eskwela, siyak ti adda iti bomba wenno hand pump, wenno jetmatic nga kunatayo. Siyak ti mangsakdo iti paglabana. Anusan nak nga tulungan anak ko Saan niya puro ay ayam. Amok nga ubing kapayngem. Masapul ko ti tulong mo. Agan anos ka nagkarkararagta barbaring. Ikan natantumit laeng itinamay ti apo. Wen nang, saan nga pumanaw? Saan ka pumanaw aging nga? Di ka makalaba. Adu nga minunay tinawat mo nga labada. Saan mo kumaunay nga kaadwen tapno, di ka unay mabayag. Makitak dagiti dakulap mo ket pumurpuraw dan iti kasasabon. Bayam tayo ito na dumakkelak na nang syakto ti agsapol iti trabaho. Mapanpanunot ko pa ket binti saanin niya mapan iti eskwela tapno di ka mapanawan ken matulungan ka kadag iti obram. Balikas ko nga dandani ak makasangit doon no dandanin bumtak ni sa ibek. Manong Robert? Saan? Mapangkaanak ko. Nguray, iliptas mo laing ti elementarya. Angim na hanang marigatan ka. Agpaiso nga libre ti panagadal iti elementarya ngem. Adda di kiti kontribusyon. Adda di kiti kasapulak. No ti masapulam iti panaglaba, dandani pa di umanay para iti kanenta. Mainayon pa di kiti kasapulak iti pagadalan. Saanin na nang? Siyak pa'y nga isakad ken pagrigatam. Papilit ko ti saanen nga nangituloy iti grade 2, Manong Robert. Amok met idi nga isurat tinagan ko. Ngem, imprinta nga surat. Awan tinaramidan ti inak iti pinangipapilit ko ken di kong kinayat tinapan iti pagadalan. Nupay adu nga tao digiti nangumsi kanya. Wenno mangibaga nga masadutak. Ngem saan? Saan niya agpaiso? Ti kinapudno na maasyanak kininanang. Maasyanak nga no panawak kitiruginan ti aglaba. Ket into no sumangpetak aglablaba pay laeng. Damagik to no apay nga di na pay nalpas. Saan ko nga nalpas anak ko ta? Itay umalas 11. Wenno sakbay pay nga galas 11. Nangisaan ako. Nagluto akon tapno masindadaan ti kanenta paman sumangpet ka. So nga, itay di ka pa'y mauray kung tuloy ko manin tinaglaba. Dagita nga eksena ti mangdudug iti barukong puno pa'y naganos pa'y ti panunot ko kadigiti ka gundaway. No agpan panunutak, Manong Robert, umapapalak kadigiti kaubingak nga gaayam wenno agtataray. Idinto nga siya tultulungak ti inak. Bagkatek tinadag sinabalde nga napno iti linabaan. Ket ipan ko iti pagsalapayan nga isunto ti ayan ni nanang ko. Ento no sumangpetak manipod iti pagadalan tulungak ti inak nga mga kaska iti nalabaan. Namakpay kabsat no kasta nga mapasungadan ti bayakabak wenno tudo. Agtartaray kaminto nga agina nga mapan iti ayan ti pagsalapayan ket akasin mi digiti nalabaan.
Naglabas digiti aldaw, Manong Robert. Naglabas digiti aldaw nga bikbikkelen na kami tirigan. Kinanumo. Adda digiti gundaway nga saan kami na mamigat. Yuray milaingen ti panagtangkayag ti init taggid danton ti pamigat ken pangaldaw. Tapdon ti gasta. Adda ti matiped. Namin adun nya kasta ti sitwasyon paghayam ko. Agingga nga iti maysa nga rabii, nalkalkalpas mi di nga nangan kininanang. Anak ko, Ramon, adda mga alaala kanyak nga, mapanaglako iti maysa nga bakery. Ngem masapul kano nga masapa ka mapan. Tasyak kano ti manglukat iti bakery kanisto. Angin nanang, adayo ti ili dito. Adayo ti pagnaem. Kendi na nga kasapa, awan pa'y ti masabat mo nga pagluganam. Yanos mon ati. Agmaymay sa itirabi anak ko. Tano, adda tiyempo ka agawid. Agawid ak. Di mo ka di kayat. Ramon anak ko, mabanog ako na aglablaba. Kitaim di kiti ramramay ko. Kasla madurdurduren ti, kudil ti dakulap ko. So nga, padasik ka dimit ten ti sabali nga trabaho tapnon ti kastakit. Adda pa mataudan iti agserbi ka na ta. Di mo mitlaingin kinayat tinapan nagadal. Di, sika na ti agbantay dito balay. Ta, ti masapulak iti panagbaling ko nga tindera iti bakery. Iso na ti pangalantay ti agserbi ka data. Umanamong kan anak ko. Iyanos mo tiyag may maysa. Sige na nang awan ti mabaling. Pangaasim ta. Sarungkaran na katimit adda tiyempo. Wen anak ko. Wen. Sarungkaran ka. Uri ta amumetin nga lutwen ti kanem. Amumetin ti aglaba ka di ti arwaten. Nasanay kametin niya. Mangdalo si ti unig ti balay ken oray ti ruar. No saan ta nga aramidin ti agsakripisyo. Sigurado nga awan biag ta anak ko. Matay ta no kas pagarigan. Dua nga aldaw kalpasan, dili pa nangibagan ni nanang. E di nasapa nga nagrubwat. Kalkalpas mi di nga namigat. Mapanakon. Mapanakon ti trabaho. Nangalaak ti isang kabasit nga arwate kanak ko. Ta, iso dati usarek. No iteddan to no, anyat itedda nga day off ko. Iso ti panagawid ko. Saan ka nga mapanagpasya-pasyara? Di ka mapaniti kapudutan no kas na nga agtudo di ka agpatpatudo. Narigat ti agsakit. Ni ti agsakit ka dagito iket dakkel nga kantidad ti kasapulan. Agyan ka latta dito'y balay. Di nakpakadanagan ta. O may ko ited ti abastom no agserbiking ka. Agsingsigpit ka anak ko Pamilin ni nanang, danda ni Jack makauni, danda ni Jack mayesngaw ti buses ko, tinakakaasi nga inak, mapan makigasang-gasat, ayat nalaing agbiagak. Sakbay nga pimanaw ni nanang inagkan na timuging ko, agsingsingpet ka kunak, api nga di kamit laingin sumungbat. Kasano nga mayisngaw ko ti susungbat ko Manong Robert. Ket kasla agdalugudugen ti barukong ko ken kasla kayat kon nga pabitaken ni sangit. Saan ako na nagtimek kalpasan ti panangagik ni nanang itimuging ko. Narakop ko detoy. When
Idi pa nangarakop po king kuana, nagarubos di kiti luwak kiti abaga na. Nanang ko agan anos ka. Kaskariken ka. Numakadakkelak. Saan kanton nga agtrabaho? Siyak ton ti agtrabaho, ket siyak tumit din ti mangbiyagkin ka nanang ko. Ini makalikod ti inak, simre ka kiti balaymi. Inwaras ko di kiti matak. Sapsapulik di dinaragsak a pamilya. Ti amak, siyak ken ti inak. Ita kas lakawawen ti balaymi. May saak ngagpagnapagna. May sa kamangkit kita iti agrukupen nga kawayan. Nga nakaaraminan na. Diyos ko, kaanong agtal na? Kaanong agtal na ni nanang para hindi pa nagbiyak mo? Anya ti agbalinagasat ti ina. Apeng kasto ti nagbalinagasat ni Diyos ko. Apeng nga saan nakakapada kalilipadak ng amping. Nga dama at da inada. Naragsak na. Magatang dati amin na kayat da. Idinto nga siya. Idinto nga siya ket naliday. Ken maas asyanak iti inak. Kaano nga malpas na ito'y Diyos ko. Kasanwanan niyo tulit yung ibasa dito surat ni Ramon. Agyaman tayo ka dito sumaganad. Thank you very much iti TMT Construction Company, babaeng ken Honorable Telvin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan iti Ili ti Marcos. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan, Pasuki ni Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, no adda di iti Marikritnayo ket ketyo ti agpakonsultar mapan iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti number 121 Zay Flores Street. Agsindadaan ni Dr. Alan Taylan nga agserbi ka na kayo. Thank you very much kana Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Eva Beach, Hawaii. Ni Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, USA. Ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner iti Maui, Hawaii. Ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito,
makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dati nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dingge. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digito na kapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyo hindi lamok ket dalatad ta. So importante kung tayo ang prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito pabigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ket mapigilan ka dito saksakit nga dengue. At dami dito makagkagatilan mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada hanggang gurigor, damit nga makarik nga timadi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. O muna nga rabiing agmay saak, iribasit akalapaw may. Sa anak nga makaturog, wen manon. Kasla, addadanag nga agar-ari ti kaunggak. Bumangon umiddaak, uminumiti danom. Agpagnapag na itipan nakasalas, tibas si dabalay. Kasla maamakak, kasla da kabuteng ko. Ngem, anya nga rin ti anamitek. Mapanakit din ito pangidakit agkumutak. Agkumutak latan. Makaamuditan no. Anya ti mapasama kiti aglawlaw. Data nga desisyon, tinaramid ko. Nagkumutak. Ket di napupuutan kasi ni Apo Dios. Naalak ti turturugak. Wen manon. Bigaten idi makariingak. Kedi dita makariingak. Sigurado nga mairuwamak to metlat tangag may mesa. Mairuwamak to. Ningatanan. Kumusta nga tan ninanang ko? Malem ti Biyernes, wenno dandanin sumupnget, iriday dingal daw ti Biyernes. Edi simmangpet ni nanang, anyan nga ragsak ko. Nanang, kumusta ti? Agliman niya aldaw nga pa nagtrabaho.
mabutbuti nga kiti Rabi. Ngem, siguro na irwama kung tamasapak metin niya maalat at urog ko kalipi. Napalpalabas nga Rabi. Kinunak, agan anos ka. Oh, adtoy oh. Inikkanak ti amo kiti, ado nga tinapay. Gimata pa yan iti palaman. Mangangka ta, lutwek tinyawit ko nga pansit. Ada in ginatang ko nga pansit. Pansit ti pangrabiita. Kaano ka agsubli nanam? Agmalmale makintunubigat. Ngem, masapul nga masapak nga mapaniti. Aldaw ti Domingo kaputa. Tsenday jay ili, ado kano ti aggatang. So nga panawang kanto maninaan. Yung tuno, malim no bigat. Oreta, adak met itang agpatnag. Agin niloy ta itang agpatnag anak ko. Saan ka kadimit laing amang langlangan na mangan? Saan na? No agluto ak itibigat. Luto kon ti agmalmalim nga kanin. Dua tao. Adamit tinno ko kanin ni Dugi. Di sobra kiso ti pakan ko keng kuana. Ayun gayam, kumusta ti aso ta? Isulat ti pangdamnama ak nga. Pagpuutak na na. No, adamang luko kanya. So nga, igalgalot ko isunay ti read out ti balay. Tapnon ti kastakit, agtaol no dati tao nga, karkar na nga umay dito eh. Nalaing kamit gaya may anak ko. Alawin, uri siyak anak ko, pampanunuting kamit no ti Rabi. Nga mawan ti mabalinta. Awan ti mabalinta gaputa. Kasapulan niya agsinat tayo ti pagidaan. Tapnon ti kasta makapagtrabaho ak. O sige, mangangkang ka ti tinapay ta. Mapangkunlut 20 pansit Ramon. Papagayam san tayo nga may lipas ngay basa dito surat ni Ramon. Anya ti agbalin nga gasat da nga agina. Anya dito sumaruno nga pagtingkin pasama kiti biyagda. Padaanan nyo, papagayam, tayong tunubigat, awisan ta kayo manen nga kadanggay mi di programa at tinapalabas. Tapnon tayo di tuloy ngay basa dito surat nga na kay palaunan ti pakasaritaan ti biyag ni pagayam tayo Ramon. Dati nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malem ti Huwebes tayo amin na sa padag yaman kami, ingkay panagbuya. Tinapalabas. Namuli ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.